Penghujung tahun 2025 menjadi momen para seleb berbondong-bondong cerai. Realita yang sangat tidak diharapkan namun justru terjadi. Bahkan diprediksi tahun depan pun masih akan banyak terjadi. Di tengah situasi seperti ini, Inul Daratista dan Adam Suseno, salah satu simbol pasangan artis paling adem ayem, justru mengaku pisah ranjang. Eits, tapi tenang, pisah ranjang mereka bukan karena bertikai atau mau cerai, tapi karena Mas Adam terserang batuk dan awet banget gak sembuh-sembuh, sehingga terpaksa tidur terpisah. Iya, Mas Adam itu kalau dia lagi sakit tuh miring aja, udah pokoknya ngejauh aja. Karena aku kan gak mau tidur misah ya, kasihan kalau misalkan ada perlu apa-apa gitu, jadi aku jagain aja. Tapi kita tidurnya dia di sono, aku di sini. Tadinya batuk terus ngekal gitu, aku malah diusir. Jangan tidur sini deh, kamu tidur di ruang kamar lain aja gitu. Wajar jika Mas Adam minta tidur terpisah dari Inul. Ia tak mau istri tercintanya itu kembali sakit. Karena sebelum Mas Adam sakit, Inul lebih dulu terserang flu berat. Padahal jadwal off-air lagi padat-padatnya. Hingga ia terpaksa dibantu backing vokal saat manggung. Tapi begitu keduanya sembuh, giliran Ivan yang jatuh sakit. Wah, kompak bener sih keluarga Inul ya guys. Sebelum Mas Adam itu aku kena duluan. Batuk, pilek, flu, bersin-bersin terus, suara hilang. Yang akhirnya suaraku hilang tuh dipaksain gak bisa nyanyi, jadi aku pakai suara gaet backing gitu. Aku sembuh, dia sakit. Habis itu sudah sembuh semua dua-duanya. Mas Ivan kan suka main-main di kamar kita gitu kan. Dianya batuk pilek. Ya balik lagi, nular lagi ke Mas Adam lagi gitu.